Mati nkupatseni uthenga wokuti Chakwera ali bwino kwambiri. Chakwera ali bwino kwambiri. Timapita timakacheza naye. Ku office ya chipani amabwera. Ali bwino kwambiri. Ndipo thanzi losayamba. Ndikati thanzi losayamba ndikutanthauza kuti thanzi la Chakwera losayamba. Ali thanzi la bwino kwambiri. Koma abwera kuti adzakuoneni. Chimene ndifuna kuyamikirani nchokuti mutabereka inu ana kuno, mubereka Lazaro. Nakhala president wa dziko. Munthawi ya iyeyo wanthu yawo amataka lima. Amapindula ndi ulimi. Kutereko anthu yawa amadziwa kuti ifeyo timalima ndiye timasunga yapa choti tidye. Chinachi timayamboyang'ana uyati agule, akatigula tiguleko malata. Akatigula tiguleko soka fetereza kena titani tisunge. Nde alipo Chakwera mwana wanu uja munayamba kuti fetereza amene munkagulitsa chimanga chimene munkagulitsa matumba 6 kuti mukapeze thumba limodzi munayamba apo kugulitsa awiri kapena atatu nkukagula thumba la fetereza. Inuyo munda umene mmalima mukalima mutulutsa matumba sate mmati awateniwa tisunge idye chaka chino. Koma titengepo wenawo mmatengapo matumba 18 kukagulitsa ukapeza matumba atatu afetereza. Ndiye kuti mmatsala ndi awiri oti mugulitse mwina nkugulirako kachitenje onthomayi. Koma pa matumba 20 otsalaja nthawi ya mwana wanu Lazaro Chakwera mumatengapo matumba 9 nkugulitsa nkukagula fetereza wanu mutatu mumatsala inuyo matumba ena 11. Ndiye kuti yachitenje inayamba otsala ya matumba 11. Pano yachitenje otsala matumba anga. Fetereza wadula mtengo. Ulimi sukupindulanso. Ulimi wa phindu unabwera mwana wanu uja. Timatiti kuthokozeni. Mwana wanu uja amadziwa kuti munthu kuti avulale kumudzi ndiye kuti chilichonse chimene angagule tikangoyikapo msonkho wanthu akumudzi avutika. Lero wena akumanena zoti chimanga chatsika mtengo koma sadalimepo chimanga. Chimanga munalima ndinu. Chimanga abwera nkudzalanda nkukuwuzani alimi kuti mudzigulitsa 20,000. 20,000 fetereza anatsika mtengo. Anatsika mtengo fetereza. Ndaa kuti fetereza mwagula modula uja koma mukamalize chimene chili kumunda chovutikiracho akuti mupite nacho akauguleni 20,000. Ndiye mukabwerera mukagule sopo uja wakwera mtengo. Mukagule chitenje chakwera mtengo. Chilichonse chimene mungagule mitengo yake yatani yakwera. Anthu akhala ndi moyo. Ayi. Akuti simenti watsika mtengo. Takwezani mkono amene mwadya simenti le. Amene mwadya simenti takwezani mkono. Akuti simenti wakwera mtengo. Takwezani mkono amene munakagula simenti sabata ino. Ndi matama kamena mutaloza anthu ali apawa kuti agule simenti amayamba aganiza kanayi. Choyamba anthu yawa akhale nchakudya. Anthu yawa akhale mpokhala. Wana wawo apite ku sukulu akhale nchovala akhale nsopo zawo zonsezo zakwera mtengo. Koma ndikuthokozeni be mwana wanu uja adatsitsa mitengo ya zinthuzi. Mwana wanu uja anamanga masukulu. Mwana wanu uja analambula misewu. Mwana wanu uja zipatala ananjata. Ndiye tufuna tikuthokozeni inu mafumu akuno. Kwacha. Kwacha. Ndiye mudziona makhalidwe achakwera uja eti mutatembenuza makosi anu mutayang'ana uko. Mwayona traki imene. Mwayona traki imene. Mwayona traki imene. Traki imene yapachita matumba a simenti. Yapachita malata. Ndiye muyang'ane kuno tsopano simwayona nanga traki. Zimene yapachita traki imeneyo mwana wanu wake ndi amene ali apa. Akuti inuyo kuno ngati mudasankha iyeyo chitukuko chidzibwera kuno. Koma timatiti nene. Ananena wena kuti zikachitika zinthu mmayenda chitsogolo. Magogo muli apa ife zachisankho
chidachitika mu September tidaleka oyankhula. Chifukwa chiyani tidaleka oyankhula? Zimene zidachitika tuzitani ife tuzidziwa. Zimene zidachitika ife tuzidziwa. Ndipo zimene tumakhalirana nyumba timakamba limodzi ndachakwera kuti chitsogolo tiyende mwa mtundu wanje. Koma chisankho sichikhala chidakhalira amwayi. Ayi. Ukamberembere ndi umene uja. Koma kuti tikasaka mtendere timapanga zinthu za mtendere. Tiyeni tiyende chitsogolo mogwirizana. Ifeyo tikugwirirana ntchito ya chipani. Ndipo musakhale wanthu odandaula ayi. Tikamati chipani cha Malawi Congress weni wake ndi inuyo amene muli pano. Chisankho chimene chikubwera takupemphani kale kansala uyu kamuvotereni cholinga zichazuchitika zokuti wanthu akhala alipo ambiri m'parliament amafuna mangopititsa malamulo ena aliwonse chifukwa alipo ambiri. Akakhala ambiri amafuna mangokuwa zina zilizonse mukatsatira nyumba ya malamulo katuyankhule chinthu cha nzeru wena akukuwa chifukwa choti chani akuti alipo ambiri. Akakhala ambiri amene aja nkhale pofuna opanga zinthu zokomera anthu akudera adzingokuwa chilichonse. Kotero osawaonjezera nyonga. Patsani nyonga mwana wanu kuno akafunse mafunso kumene kuja. Zafetereza zenizenizi ndinamva ina akuluakulu akuboma akuyankhula pa msonkhano ku Phalombe akuti amene aja ali kwa amawo alulima soya atifetereza tidawamana. Inuyo mudamvapo zafetereza wa 90,000 adakhazikitsa achakwera mwagulako fetereza amene uja. Ndezo kuti fetereza adakumanani nzabodza. Kodi fetereza amati atipatsa nyumba iliyonse matumba folo munalandirako. Ndezi mene akunena kuti fetereza tidavimana nzabodza. Ine tumboni ndi inuyo. Chifukwa ngati inu simudalandiredi fetereza amanama munthu wankuluja samanama. Lero dziko tuliyendetsa mwa mtundu umeneyo akuti inu tidakumanani fetereza ali kwa amawo alulima soya ayankhula ali mchichewa chochola bwino dzimviro mveka kuti tunena wapakatiyo nkutero khala. Ndikufuna nkuuzeni tiyeni tiyende chitsogolo. Olemekezeka onse tiyeni tiyende chitsogolo. Mafumu athu mwadandaula za mwana wanu mufuna mumuone abwera chakwera mudzamuone. Ndakuthokozani takondwa tipitilize kukhalirana mwa mtendere maso tidziyang'ana kutsogolo. Zimene mukupanga ndi olemekezeka ajaziya zitukuko zakudera zisamalireni chifukwa akuchita olimba nazo. Akaona chonchi mmakanema kuti chikhwimbi chimenechi bwanji muona ayamba kumana zinthu zina zachitukuko. Nanga si style yawo ndi imene kuteko kuyankhula tayankhula panoku ukumva pofika unyumba Land Cruiser ya polisi ili panjapa. Machimu aketu ndi amene wawo. Machimu alero ndi amene kuteko kuti umaopa onena kuti udatsogolera adziko. Lero mumanyamuka anyamuka president akuti ndapita ku private trip. Uona dziwanthu dzamzungulira dzimbirimbiri. Misonkho imeneyo mwalipira ndinu. Koma akuti apita kuja private trip. Ndege yokwera yolipira Malawi. Koma atinja private trip. Miezi 3 ma private trip awiri. Uko itere 5 years. Miezi 3 ma private trip awiri. Pakutapa chaka ma private trip 8. Potadzaka 5 ma private trip 40. Tikwanitsa. Ndege ibwere kunyamula munthu. Kupita naye ku John. Ka 40 tikwanitsa misonkho yake imeneyi. Nkayankhula chonchi madzulo kula polisi kunyumba. Mabungwe adatha kale akuti mabungwe osesa dzinyalala mudzimu. Bungwe la mkazi wa president lero angobwera president uja akaziwa akakhazikitsaso bungwe lija. Ndi abambo wa mmawa mwake nkulengeza nanga si amayiwa ati bungwe lawo losesa dzinyalala. Abambo awa ulengeza akuti paliponse padzikhala chonyamulira dzinyalala. Sikunenera malonda kumeneko. Chifukwa ngati mmudzi muno mwabwera wina watsekula golosale apa ndakugulitsa kachakumwa kake kotchedwa chaziya. Eti nkuona chaziya mmawa bwera ulengeza akuti wana onse mmudzi muno asamwe fanta adzimwa chaziya. Malonda osanenera akazawo.
ndakuti ayi paliponse pakhale dzotera zinyalala koma akazi wawo akhazikitsa ati chosesera zinyalalazi tata dzayambiranso zinthu zichi nkayankhula chonchi madzulo ano wakumaulawo Ambuye akudalitseni ndibwezere kwa olemekezeka pangolini watu